Ma olen alati arvanud ja arvan siiamaani, et sinu maalidel on üldiselt selline igavene suvi. Paar talve maali siiski on, siin on ka vist kolm, lugesime kokku, aga üks pidi vee olema kusagil Soomes, nagu ma aru sain, aga põhimõtteliselt on see igavene suvi. Nii et siit võib nagu järelduse teha, et mütoloogia maailmas tegelikult ole neid mirusid ilm üldse olemas. Et see tõelisus, milles me nüüd kõik elama hakkame ja juba oleme elanud, et see tõelisus on nagu noh, väikesel lapsel emas üles, et see turvatunne sellest tekib ja selles tõelisuses me siis nagu elame nagu selles ema kaisus, et see on ainult viis säilitada mingilgi kombel mõistust. Ja aitäh, Lemmis, sulle selle võimaluse eest, et me nüüd astume sest väravast sisse. Ja Sille Helme, tänan Andres Ärne ja tänan Tiiud ja Tiiud Kumust ja tänan seda rahvast, kes olid neid kunsti kogujaid, kes andsid oma või minu pilte oma kogust siia näitusele. Suur tänu ja tänan teid kõiki, kes olete siia tulnud. Näitust vaatama. Ole terve. Ja siin ei ole, siin on just osa minu kõik, siin ei ole, kõik pildid on mõne ilma laiali. Ja siin on enda osa, mis on siia tulnud ja siia on tulnud isegi sellised pilti, mis on tore varuta näe, kelle kohtuda. Kõik peab vajata kõike, mis meeldib, mida läheb. Ole terve.